Mari. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Pertama-tama kita ucapkan puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam kita sampaikan kepada Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Pada pagi hari ini menjelang siang, alhamdulillah wa syukurillah kita berkumpul bersilaturahmi dan juga kita tasyakur kepada Allah, bersyukur kepada Allah kita dapat datang ke tempat ini, daerah Cipanas, tempat rumah keluarga kami. Ini adalah semuanya berkah daripada doa kita semua, terutama bapak-bapak, ibu-ibu, dan juga sebagai wasilahnya ini saudara saya, teman saya, Bapak Haji Samanto beserta Ibu Hajah Jamulyani yang alhamdulillah pada kesempatan hari ini memperkenalkan kami keluarga dengan para teman-teman di usaha kerupuk ini ya. Mudah-mudahan tambah berkah ya. Amin. Kalau hari ini kita dibawa ke Cipanas, tahun depan katanya mau dibawa ke Bali. Amin. Dibawa ke Bali, menggajinya sebulan dipotong. Aduh. Insya Allah. Maka kita doakan dibawa saudara kembali, kita katanya. Ini Pak Haji Samanto beserta Ibu Haji Mulyani sehat walafiat ya. Keluarga besarnya dan juga kita semua, mudah-mudahan kita bisa bekerja di tempat beliau ini dengan ikhlas, mudah-mudahan rezekinya bertambah ya. Amin. Dan kami ucapkan terima kasih banyak pada beliau dan keluarga yang telah bersedia dan juga bapak-bapak ibu datang ke tempat saya ini. Saya juga kesini mungkin nggak sebulan sekali, nggak 2 bulan sekali, kadang-kadang setengah tahun baru datang kemari. Ini karena asbab beliau ngajakin, ya alhamdulillah saya bisa datang sama keluarga kesini. Kalau tidak mungkin juga lama lagi sih kemarin sih itu. Ya, jadi ini rumah nggak ditempatin, jarang ditengok-tengokin ya. Jadi siapa aja bapak ibu nanti kalau mau lewat sini, mau mampir silakan, mau mandi, mau ngapain silakan, makan, masak sendiri, bawa sendiri ya. Di sini ada dapur, ada apa. Dan juga terima kasih kita ucapkan nih kepada saudara saya Bapak Imam Rohadi. Beliau juga sama nih statusnya sebagai jamaah Amiroh, keluarga Amiroh. Beliau udah umroh dan juga sudah setoran haji, mudah-mudahan cepat berangkat ya. Amin. Dan tahun ini juga beliau punya rencana ini kalau sudah dibuka nih umroh, beliau juga akan berangkat umroh bersama kami insya Allah ya, mudah-mudahan ya. Untuk keberkahan perkumpulan kita ini, ketemuan kita ini, silaturahmi ini, mari kita awali dengan kita buka dengan suratul Fatihah. Nanti kita baca tahlil, tahmid, kita kirimkan arwah almarhumah keluarga kita semua, almarhumah, almarhumah, almarhumah ya. Mudah-mudahan kita di sini yang masih hidup dan beliau-beliau yang sudah wafat Allah ampuni dosanya. Amin. Dan juga nanti kita ngambil barokah, masih bulan Maulid kita baca Maulid ya. Nanti setelah demikian, hah? Iya, orang tua saya juga yang sedang sakit di rumah, mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya, stroke budaya, sudah tua bang, umurnya 80-an ya. Dan ini sebelah kanan ini adalah guru besar kami, namanya Kiai Haji Abdurrahman Nawi, juga udah almarhum. Terus Kiai Muhammad Sapi Azami yang punya rumah ini, semuanya ya guru-guru kami, guru kita semua itu ya. Termasuk ada Kiai Nur Ali no, ya, yang ujung harapan tuh. Karena juga kami semua keluarga belajar kepada beliau-beliau semua. Nah, udah. Kita baca Fatihah dan tahlil nanti, maulid, dan nanti setelah itu kita ramah tamah sudah disiapkan untuk makan siang. Setelah makan siang nanti kita apa namanya, Salat berjamaah. Santai dulu di sini sambil menunggu waktu zuhur. Kalau sudah waktu zuhur, kita sholat bersama-sama di sini, walaupun nggak, nanti bisa gantian. Kemudian setelah kita sholat, kita rehat dulu, kita ngopi dulu. Nanti kira-kira jam 1-an ya, kurang lebih jam 1 atau 12.30 kurang lebih gitu ya. Jam 1 dah kita bergerak, baru kita ke Cibodas. Nanti di sana ada tempat rekreasinya, yang mau mandi segala macam. Jadi nggak bayar ya. Nih tadi saya dengar ini udah pada bawa kaos mandi gitu. Nah, di Cibodas itu kalau kita sudah masuk, mandinya bukan di kolam renang, tapi langsung di air terjun. Jadi ada kali air terjun. Ya, kalau mau mandi dah gitu ya, silakan ya. Nanti mungkin keluar dari Cibodas baru kita atur lagi, apakah jam 4, 5 gitu ya kurang lebih ya, baru kita nanti ya ini. Kita baca Fatihah dulu. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi, khususan ila arwahi abaina, ummahatina wa ajdadina, jaddatina, masyayikhina wal muallimin, ikhwanina minal muslimin muslimat, mu'minin mu'minat kiramil. Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yang kedua, kita mohon kepada Allah ini yang saudara kita Bapak Haji Samanto dan Bu Haji Mulyani, mudah-mudahan Allah sehatkan badannya ya, usahanya tambah berkah ya, karyawannya semua tambah sejahtera mudah-mudahan, dan juga orang tua saya Bapak Haji Amir yang kurang sehat, mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya, dan semua kita yang kurang sehat, keluarga kita, Allah angkat penyakitnya, kita semua sehat walafiat, panjang umur. Bitilkan ya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan juga kami secara pribadi dan keluarga besar masuk mengucapkan terima kasih pada saudara kita ini, Bapak Imam. Beliau adalah dari kepolisian Jakarta Timur. Maka tadi mobil yang dua itu bisa masuk karena beliau izin. Kalau enggak, ini saya berdua mobil disuruh balik, jadi ibu dua bos kemari. Kira-kira kemana terusnya? Nggak bisa ke laut sono. Semuanya adalah berkah daripada kita punya niat yang ikhlas, Allah berikan kemudahan. Kan Puncak ini sekarang berlaku ganjil genap. Jadi ini kan tanggal genap ganjil ya, 21. Mobil saya genap, mobil Pak Haji genap. Tadi dari semalam udah ngomong aja, "Pak Haji, mobil saya genap gimana itu?" katanya ya. Bilang kalau mobil genap sih nggak bisa masuk. Ntar kalau ada yang nawar tuh 200 juta, udah jual aja. Udah kecilin aja, saya kata gitu, udah gampang aja, susah-susah amat ya. Biar masuk. Ada yang nawar, udah jual. Duitnya bagi dua atau gitu. Oh. Iya. Saya begitu apa udah. Kita pulang, kayak kita naik angkot kayak apa kayak. Kita naik angkot, Bu, enak, Bu, yang penting duit kita banyak. Dan daripada kita naik Mercy, utang kita masih 2 miliar di bank. Lah. Kira-kira begitu dalam senda guraunya ya. Kita baca Fatihah lagi buat yang kita hadir nih, anak-anak kita nih lagi sedang belajar, mudah-mudahan diberikan kemudahan ya. Ini kemarin hampir 2 tahun nih nggak pada belajar, di rumah aja nih ya. Kan kalau kagak belajar di rumah, mamanya berantem mulu ya. Iya, masalah online ya. Belum mikirin pulsanya, belum mikirin apanya. Emaknya lagi masak, "Ma, ini apa jawabannya?" "Lah, Mama mau ke sekolah," katanya begitu dah. Oh, jadi berantem ngasong-ngasong sama anak mah. Karena mudah-mudahan sehat semua dia. Bitilkan ya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu Ya, hidup demikian ya. Kalau kita pikir, Allah kasih beliau sama keluarga kelebihan harta, tapi diuji dengan yang lain-lainnya gitu. Sama semua kita pasti ada ujiannya. Maka beliau kalau ngomong saya, alhamdulillah rezeki Allah kasih. Kadang-kadang dia bingung, ini duit mau dibawa kemana ya. Saya bilang, taruh di rumah saya, diamalin. Maksudnya alhamdulillah diamalin ya gitu, diamalin. Kenapa? Semuanya itu dengan amal jadi berkah mudah-mudahan, dan jalan menuju sorga Allah, menuju ridho Allah dengan amal ibadah kita ya. Insya Allah ya, kita berkahi acara ini dengan pembacaan maulid Nabi kita Muhammad SAW. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ويا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلم. يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب. Husaini marhaban marhaban ya Nurul Aini marhaban marhaban Jadal Husaini marhaban marhaban wajhaka yas'ad marhaban ya karimal walidaini Marhaban marhaban ya Nurul Aini marhaban marhaban Jadal Husaini marhaban ya Nurul Aini marhaban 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 Jadal Husaini marhaban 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 ya Nurul Aini marhaban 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 Jadal Husaini marhaban marhaban. Wassalatullahi taghsha ashrafal husni ma'ana wassalamun mustamirun kulla hinin yatajaddad. Sallallahu ala Muhammad marhaban Sallallahu alaihi wasallam marhaban Sallallahu ala Muhammad marhaban Sallallahu alaihi wasallam marhaban. Allahumma Salli wa sallim wa barik alaihi. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tahlil tahmid Maulid Rasul telah selesai. Amin. ربنا لك الحمد لك الملك لك الشكر كما ينبغي لجلالك ولعظيم سلطانك. آمين. صلي وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. آمين. واغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. آمين. ولجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين المؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغننا بالعلم واكرمنا بنور الفهم وزينا بالحلم وجملنا بالعافيه انك على كل شيء قدير. اللهم اخرجنا من الظلمات الوهم وافتح لنا ابواب العلم وافتح لنا ابواب رحمتك وانشر علينا بك يا ارحم الراحمين. اللهم سلم ديننا وسلم دنيانا وسلم اخرتنا وسلم آمين. المسلمين المسلمات المؤمنين المؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين. آمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان آمين. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. آمين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. آمين. بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون آمين. وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Atau jamaah Pak Haji doanya yang panjang-panjang udah pada lapar. Nah, Saya dengar cuma saya biarin aja. Eh? Berapa, Ki? Ya, Berarti- sekian dulu. Mudah-mudahan berkah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nek, ayo makan. Foto, ayo.